Федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ен хыснине хушма укҫа-тенкӗ уйӑрса панӑ. Тупрапа бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне хӑпартӗҫ. Ӳсӗм кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пулать. Ҫак ӗҫ укҫине пама ӗнтӗ пирӗн федераци бюджетӗнчен пӗтӗм субъектсене пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республикине 174 миллион ҫурӑ уйӑрса панӑ. Ҫак, паллах ӗнтӗ, ку ӗҫ укҫине хӑпартасси ҫак йышӑнӑва пирӗн Раҫҫей Президенчӗ йышӑнӑвӗпе ҫак законсене пӑхса тухса вӑхӑтра йышӑннӑ.